Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Dalam kesempatan ini saya mengajak jamaah sekalian untuk menghayati sebuah doa. Tolong perhatian, yang mau nulis boleh, yang mau rekam boleh, yang mau dengar baik-baik boleh. Karena apa yang saya bahas betul-betul terkait dengan hari-hari kita. Semua hafal doa ini, saya yakin semuanya hafal. Pertanyaannya, apakah pernah menghayati dan memaknai isi doa ini atau tidak? Doanya doa bangun tidur. Hafal enggak? Coba, apa doa bangun tidur? Masya Allah. Ini Masya Allah, murid antum luar biasa hafal doanya ini. Dibacakan setiap bangun tidur? Pertanyaan saya, faham gak isinya? Hah? Ayo, siapa yang bisa tafsirkan isinya? Isinya apa? Saya mau dengar dari ibu-ibu. Isinya apa? Siapa ibu-ibu yang mau jawab isinya? Ya, Bu. Jangan foto. Ini yang mau jawab isinya apa? Tafsirnya doa tadi. Bu, siapa? Hah? Ini mau jawab. Artinya, aku bersyukur telah dihidupkan setelah dimatikan. Apa? Maaf, suara boleh lebih. Bersyukur setelah dihidupkan kembali setelah dimatikan. Hidupkan kembali setelah kematian. Iya. Terus? Dan apa lagi artinya? Wa ilaihin nusyur. Wa ilaihin nusyur. Dan kepada engkau lah tempat aku kembali. Luar biasa. Betul kan? Betul? Kok ragu-ragu ibu-ibu? Betul ya? Alhamdulillah yang telah menghidupkan sesudah matikan. Dan kita semua akan kembali. Faham gak makna daripada doa ini? Faham betul? Faham betul? Ada yang menarik enggak? Kira-kira yang menarik doa ini apa? Setelah kematian dihidupkan. Ketika saya baca doa ini, muncul perasaan penasaran. Judul doanya apa? Judul doanya apa? Doa. Ada enggak di dalam doa itu bahasa bangun tidur? Kok bisa ya? Doa bangun tidur. Hidup sesudah mati. Astaghfirullahalazim. Gimana ini? Itu yang membuat saya berpikir, ada apa bahasannya hidup sesudah mati? Sedangkan judul doanya bangun. Kenapa tidak ada di dalam doa itu alhamdulillah yang telah membangunkan sesudah tidur, wa ilaihin nusyur? Kok kenapa ada bahasa hidup dan mati? Membuat saya berfikir dan menggali, mencari tahu. Memohon ya Allah berikan jawabannya. Ada apa di setiap malam hari kita ada bahasa mati dan tidur, mati dan hidup. Tidak ada bahasa tidur dan bangun tidur. Menggali, mencari tahu, sampai saya menemukan hadis yang kedua yang dibawakan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Hadis diriwayatkan Imam Abi Dawud. Dan ada beberapa riwayat. Judulnya sama. Judulnya namanya doa bangun tidur. Ternyata saya menemukan doa bangun tidur ada dua macam. Yang satu banyak umat Islam hafal, tapi yang satu lagi jarang umat Islam hafal. Padahal maknanya lebih dalam daripada doa yang kita hafal. Yang isinya Alhamdulillah alladhi afani fi jasadi ورد إلي روحي وأذن لي بذكره. Saya ulang lagi. Alhamdulillah alladhi afani fi jasadi ورد إلي روحي وأذن لي بذكره. Yang artinya, ini menjadi doa yang kedua, doa bangun tidur. Yang artinya ketika bangun tidur kita membaca Alhamdulillah yang telah memberikan afiat di jasadku. Wa radda ilayya ruhi, kembalikan ruhku. Ini membuat saya bertambah penasaran. Kembalikan ruhku. Wa adzina li bidzikri, dan mengizinkan untuk berzikir kepadanya. Ada tiga poin. Bangun dalam keadaan afiat, Alhamdulillah. Kembalikan ruh kita, Alhamdulillah. Yang ketiga, Allah mengizinkan kita masih mengingat Allah dan kita beribadah kepada Allah. Ini namanya doa bangun tidur. Tapi di dalamnya tidak ada kata bangun. Justru yang ada lebih detail daripada doa yang kita hafal. Kembalikan ruh kita. Pertanyaan saya, kalau ada istilah kembali ruh kita, berarti ruh kita saat kita tidur pergi. Betul? Pergi, kemudian kembali. Kemana ruh kita? Kemana ruh kita? Saya ketika membaca doa yang kedua ini bertambah kaget. Karena yang pertama yang kita hafal semua, Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur, ada kata mati dan hidup. Tapi ini lebih detail lagi, ada kata ruh kembali, berarti ruh kita tidak ada saat kita tidur. Membuat saya penasaran, berfikir lagi, mencari tahu, menggali lagi, membaca sana, membaca sini, ingin mendapatkan jawaban, ada apa di saat kita tidur. Sampai saya menemukan doa namanya doa tidur. Apa isi doa tidur? Hafal enggak? Apa? Coba. Doa kalau mau tidur, doanya apa? Bismikallahumma, di riwayat Bismikallahumma amutu wa ahya, di riwayat Bismikallahumma ahya wa bismika amut. Berbagai macam riwayat. Tapi kalau saya singkatkan, kalau boleh saya singkatkan, artinya Bismillah saya mati. Namanya doa tidur, tapi tetap dalamnya mati dan hidup. Bismikallahumma amutu wa ahya. Kalau saya boleh singkatkan, Bismillah saya mati. Dan hadisnya sahih. Belum saya mendapatkan jawabannya. Menggali dan mencari tahu sampai saya menemukan doa yang kedua. Ternyata doa tidur ada dua lagi. Ternyata doa mau tidur ada dua, doa bangun tidur ada dua. Doa bangun tidur yang dihafal umat Islam, Alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhin nusyur. Yang kedua, banyak sekali tidak menghafal, bahkan tidak pernah mendengar Alhamdulillah alladhi afani fi jasadi wa radda ilayya ruhi wa adhina li bidhikri. Doa tidur ada dua, tapi yang awal semua banyak hafal Bismikallahumma amutu wa ahya. Tapi ada satu doa yang sangat indah, sangat dalam, bahkan sangat membuat kita harus muhasabah diri, tapi banyak yang tidak hafal. Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'hu fa in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka as-salihin. Hafal belum? Capek deh. Agak panjang ya? Bismika Rabbi. Coba sama-sama. Bismika Rabbi wada'tu jambi وَبِكَ أَرْفَعْهُ فَإِنْ أَمْسَكْتَ نَفْسِي فَارْحَمْهَا وَإِنْ أَرْسَلْتَهَا فَاحْفَظْهَا بِمَا تَحْفَظْ بِهِ عِبَادَكَ الصَّالِحِينَ. Yang artinya, dengan namamu aku berbaring ya Allah, dengan namamu aku angkat, artinya bangun. Kalau ditetapkan kematianku malam ini, rahmatilah aku. Kalau dilepaskan nyawaku masih punya umur, jagalah diriku sebagaimana terjaga dirinya hamba-hamba yang saleh. Ini mesti hafal. Jangan hanya bismikallahumma amutu, hafal ini. InsyaAllah kalau sering dibaca, walaupun dari buku, satu minggu paling lama 10 hari sudah hafal. Sudah hafal. Dan subhanallah ketika saya baca Al-Quran, terjawab selama ini yang membuat saya penasaran. Menemukan jawaban semua doa ini yang kita sama-sama baca. Ternyata sumbernya ada di dalam Al-Quran. Walaupun saya hafal Quran semenjak kecil, masih usia 11 tahun, tapi kadang-kadang belum tentu mampu menghayati seluruh isi Al-Quran. Belum tentu setiap orang hafal mampu menghayati seluruh isi Al-Quran. Belum tentu. Contohnya, Sayyidina Umar bin Khattab. Ketika wafatnya Rasul, beliau tolak, tidak terima. Bagaimana Rasulullah SAW bisa mati? Sambil Abu Bakar naik mimbar. Man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutilan qalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala 'aqibayhi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu asy-syakirin. Ketika Sayyidina Abu Bakar baca ayat ini, Sayyidina Umar berkata, demi Allah, rasanya sepertinya baru pertama kali mendengar ayat ini. Padahal Sayyidina Umar penghafal Al-Quran. Itu menunjukkan kami sebagai penghafal Al-Quran belum tentu mampu menghayati semua isi-isi ayat-ayatnya. Makanya ketika saya baca, kebetulan baca tilawah khataman, saya melewati satu ayat. Ternyata Allah di saat saya baca ayat ini, Allah bukakan hati saya, menemukan jawaban yang selama ini membuat saya penasaran, mendapatkan jawaban seluruh doa bangun tidur maupun doa tidur. Surah Az-Zumar, surah 39 ayat 42. Kalau boleh saya usulkan, tuliskan ayat ini dan terjemahannya, dan simpan di dinding kamar agar setiap keluar masuknya kita sadari dan kita hayati ayat ini. Ternyata jamaah sekalian, setiap malam kita tidur proses menghadapi kematian. Bisa bangun, bisa tidak. Bisa memelek mata, masih lihat kanan kiri ada di samping istri kita. Bisa juga satu saat melek mata, ada di hadapan kita mungkar nakir. Saya setiap mau tidur, saya baca doa ini, saya minta maaf sama istri saya. Barangkali malam ini malam perpisahan. Bismikallahumma amutu wa ahya. Bismika Rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'hu fa in amsakta nafsi farhamha. Wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadh bihi ibadaka as-salihin. Aku ikhlas dan ridha kepadamu. Mudah-mudahan kamu ikhlas dan ridha kepadaku. Dan saya mohon maaf. Karena ini bisa menjadi malam terakhir. Nangis deh. Dah jadi tidur. Bahkan pernah minta, bisa nggak usah dibahas itu setiap kita mau tidur. Ya. Tapi saya tetap bahas. Ya itu kan hal pasti dan sering terjadi. Kita harus berhati-hati dan kita mempersiapkan diri menghadapinya. Makanya Allah ingatkan, simpan ayatnya. Surah 39, Surah Az-Zumar ayat 42. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Ada yang bisa bacain terjemahannya? Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Allah memegang nyawa seseorang pada saat kematiannya. Sebentar. Karena ini sudah saya close ya. Saya mau close ya. Jadi tolong hati-hati. Bu. Tolong diperhatikan. Karena ini penting sekali kita fahami. Agar kenapa kita harus fahami ayat ini? Agar doa tidur dan doa bangun tidur ketika kita baca, terbaca dari dalam hati. Terasa betul betapa nikmat umur yang kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala setiap hari. Coba. Jadi pelan-pelan Ibu, santai, relax, kita masih ada waktu panjang, juga masih ada giliran guru kita Kiai Haji Arifin Ilham. Coba. Allah memegang nyawa seseorang pada saat kematiannya. Satu. Allah memegang nyawa seorang ketika atau saat kematiannya. Berarti saat kita meninggal dunia yang memegang nyawa kita siapa? Allah. Kira-kira ada enggak yang kedua atau hal yang kedua atau penjelasan Allah memegang nyawa kita selain kita mati? Ada enggak? Ini jawabannya. Terus? Dan nyawa seseorang yang belum mati ketika dia tidur. Dan memegang nyawa seorang belum mati ketika tidur. Makanya ada salah satu athar, orang yang tidur dalam keadaan wudu, Allah memegang nyawanya dan ruhnya mampu bersujud di hadapan Allah. Karena dia tidur dalam keadaan berwudu. Ruhnya mampu bersujud di hadapan Allah. Ini bukan hadis ya, tapi athar. Terus? Maka dia tahan nyawa orang yang telah dia tetapkan. Sekarang, megang nyawa orang ketika mati, wafat. Itu sudah tidak perlu dijelaskan. Tidak bagi maksudnya apa? Ini tidak bagi maksud. Kalau Allah berkata Allah memegang nyawa seorang ketika mati, maksudnya apa? Tidak bagi maksud, sudah jelas. Kalau mati Allah memegang nyawa kita. Yang perlu menjelaskan maksudnya, ini tahap yang kedua. Allah memegang nyawa seorang yang belum mati ketika tidur. Oh maaf ya Allah, maksudnya apa? Ini baru fantas kita berkata maksudnya apa? Allah jelaskan maksudnya. Terus lanjut. Yang telah dia tetapkan kematiannya dan dia lepaskan nyawa yang lain sampai waktu yang ditentukan. Di saat tidur ada yang dimegang nyawanya, tapi Allah takdirkan ditetapkan kematiannya. Makanya ruhnya tidak dikembalikan. Makanya ketika kita bangunin salat subuh, inna lillah wa inna ilaihi, dia tidak berkesempatan lagi berkata alhamdulillah alladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Karena nyawahnya di saat tidur yang dimegang oleh Allah, Allah tetapkan kematiannya, tidak dikembalikan. Tapi ada lagi. Terus? Sungguh pada yang demikian itu. Mundur sedikit. Dia tetapkan kematiannya dan dia lepaskan nyawa yang lain sampai waktu yang ditentukan. Ada yang dilepaskan karena sedang dimegang oleh Allah, tapi ada yang dilepaskan nyawanya sampai ke waktu yang ditentukan oleh Allah. Yang lebih menarik jemaah sekalian, di ujung ayat ini Allah tidak berfirman inna fi dzalika laayatil liqaumin yattaqun, inna fi dzalika laayatil liqaumin yu'minun, inna fi dzalika laayatil liqaumin ya'lamun. Tidak dan bukan. Allah tidak berkata inti ini tanda kebesaran orang-orang yang tanda kebesaran Allah bagi orang yang bertakwa. Bukan. Ini tanda kebesaran Allah bagi orang yang beriman. Bukan. Ini tanda kebesaran Allah bagi orang yang mengetahuinya. Bukan. Tapi yang menarik dan sesuai dan cocok pas terpilih kata inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun, yang artinya sungguh pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berfikir. Berarti jamaah sekalian, setiap malam kita tidur dimegang niyawahnya oleh Allah. Bisa terjadi dipertahankan niyawahnya, bisa terjadi dilepaskan niyawahnya ke waktu yang ditentukan. Peristiwa ini terjadi setiap malam. Itu tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berfikir. Allah mengajak kita berfikir. Hati-hati setiap malam kamu menghadapi proses kematian. Bisa menjadi malam terakhir, bisa masih punya umur lagi. Kalau kita hayati dan maknai ayat ini, makanya kita baca yang doa menjadi salah satu doa tidur sama dengan makna ayat ini. Bismika Rabbi, dengan namamu ya Allah aku berbaring, dengan namamu ya Allah aku mengangkat atau bangun. Ya Allah, kalau ditetapkan kematianku malam ini rahmatilah, karena Allah berfirman kalau ada nyawa yang ditahankan nyawanya, ada yang dilepaskan. Kalau ya Allah saya terpilih malam ini dipertahankan nyawanya, rahmatilah. Kita semua membutuhkan rahmat. Kenapa terpilih kata rahmatilah? Karena kita saat menghadapi kematian, saat kita menghadapi sakratul maut, saat menasuki kuburan sendiri di tempat yang gelap, saat menghadapi mungkar nakir dipertanyakan, kita semua proses ini sangat membutuhkan rahmat dari Allah. Makanya terpilih kata farhamha. Wa in arsaltaha fahfadha. Kalau ya Allah kami masih diberikan umur dan dikembalikan ruh kami, ya Allah jagalah diri kami sebagaimana dijaga atau terjaga hamba-hamba yang salih. Paham? Makanya ketika bangun tidur, saya punya kebiasaan begitu bangun tidur, buka mata, lihat ke kanan, oh istri saya. Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Saya baca 3 kali. Baru saya berkata, Alhamdulillah, alladhi ahyana, ba'dama amatana, wa ilayhin nushur. Alhamdulillah, alladhi afani fi jasadi, wa adhina li bidhikrihi, wa radda ilayya ruhi. Baru saya baca, sebagaimana riwayat Abdullah bin Abbas di Sahih Bukhari, inna fi khalqis samawati wal ard واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله wa ma 'indallahi khairul abrar thawaban min 'indillah wallahu 'indahu husnul thawab la yaghurrannaka taqallubul ladzina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad lakin alladhina ittaqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha nuzulan min 'indillah wa ma 'indallahi khairul lil abrar wa inna min ahlil kitab laman yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim innallaha sari'ul hisab ya ayyuhalladhina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. 10 ayat terakhir surah Ali Imran. Itu sunnah Nabi Muhammad. Bangun tidur, baca alhamdulilladzi afa, alhamdulilladzi ahyana ba'da ma matu lin-nushur, alhamdulilladzi afani fi jasadi wa radda ilayya ruhi wa adhina li bi dzikri, baru baca inna fi khalqis samawati wal ardh sambi akhir. 10 ayat terakhir dari suratul Baqarah. Kalau sebelum tidur, kalau bisa berwudu, kalau boleh tutup dengan witir, karena bisa kita malam itu malam terakhir, makanya kita melaksanakan witir. Makanya Rasul banyak nasihat dan wasiat kepada sahabat termasuk Abu Hurairah untuk jaga witir sebelum tidur. Seandainya kita tidak berkesempatan hidup lagi, kita sudah tertulis nama kita menjadi ahli witir. Kalau tidak berkesempatan lagi kita bangun, bisa tahajud, boleh kita tahajud sebanyak-banyaknya, tapi tidak boleh witir lagi karena sudah witir duluan. Apalagi kalau bisa kita baca Suratus Sajadah dan Surat Tabarak, karena ini menjadi merupakan keselamatan dari siksa kubur. Baru kita tidur, insya Allah kalau kita meninggal dunia, sudah kita berikhtiar, beramal sebelum kita tidur, insya Allah menjadi tanda husnul khatimah. Sudah faham? Sudah jelas? Bisa kira-kira amalkan? Bisa kita hayati? Saya tidak mau ibu-ibu hanya hafal doa, tapi bisa hafal doa. Kalau bisa saat kita membaca doa, meneteskan air mata. Ternyata umur yang diberikan oleh Allah sangat berharga, sangat mahal. Makanya jangan salah guna umur kita. Semoga bermanfaat. Apa yang saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Allahumma barik lana wa barik alaina. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وتقى اغفر لنا ولعلمائنا ولمشايخنا ولأساتذتنا اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Ya Allah, jadikan pertemuan ini dan ilmu yang sama-sama kami belajari menjadi ilmu bermanfaat, menjadi saksi baik bagi kami di hadapan-Mu hari kiamat, dan mampu kami istiqamah menamalkan sampai akhir hayat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.